bakunzi w'ikiganiro igihe c'impemburo ndabaramukije amahoro ya Kristo. Ijambo dusangirira mu vyakozwe ntumwa igice ca mbere umurongo w'icenda gushika kwa 11. Ivyakozwe ntumwa igice ca mbere umurongo w'icenda gushika kwa 11 handitse ngo amaze kuvuga atyo aduzwa babona igicu kimukura mu maso yabo bagihanze amaso mwijuru akigenda abagabo babiri bambaye impuzu zera bahagarara iruhande yabo barabaza ati yemwe bagabo b'i Galilaya niki gitumye muhagaze muraba mwijuru uwo Yesu abakuwemo akaduzwa mwijuru azoza atyo nkuko mumubonye aja mwijuru. Imana ishimwe cyane. Muri ibi bihe vya Asensiyo twibuka ukuduzwa k'umwami Yesu asubira mwijuru. Nkundira ndakwaya nti Asensiyo ni igihe kandi cyo kwitega kugaruka kwa Yesu. Mu bisanzwe Asensiyo ni umunsi twibuka ukuduzwa kwa Yesu mwijuru. Hariho umunsi mugabo hari igihe nkuko twabigize mu gihe ca Pasika, umunsi wa Pasika n'umwe mugabo twaragize igihe ca Pasika twiga ico Pasika ivuga iminsi 40 yose. Iyi minsi nayo ishika ku 10 twiteze Pentecote turavuga ku vya Asensiyo. Imana ihabwa icubahiro. Asensiyo n'umunsi wo kuduzwa kwa Yesu mugabo n'igihe gica kitwinjiza mu kindi gihe, igihe cyo kwitega kugaruka kwa Yesu. Uyu munsi Yesu yaduzwa mu ijuru niho baherewe ijambo ry'ubuhanuzi ry'ubuvugishwa yuko ukunyena agiye ariko azogaruka. Mukundwa uri muri iki gihe cyo kwibuka iduzwa rya Yesu mu ijuru, nkundira ndakwibutsa no kwitega kugaruka kwiwe. Wame witeze kugaruka kwiwe. Yarabivuze kenshi aravuga ngo hahiriwe uwo mushumba shebuja azoza agasanga ari maso. Hamwe aravuga ngo azoza nk'igisuma, azoza batamwiteze, ngo nk'uko umugore afatwa n'ibise. Nico gituma ngo mwame mugavye musenge kugira ngo ico gihe kize gishike muri maso. Imana ihabwa icubahiro. Ikindi akavuga ngo uwihangana niwe azorengana ivyo bihe byo kwitega ukuza kwiwe. Mwihangane kuko byaravuzwe ko mu minsi ya nyuma urukundo rwa benshi zotimba, abantu bazoba inkunzi z'amahera, abantu bazoba bikunda ubwabo, hazoba ari inyigisho z'ibinyoma, abantu bazoba biyita ba Kristo, abantu bazoba biyita ibi na biriya. Ivyo muramaze kwibona. Mbere Yesu yaravuze ko hazoba hari intambara nyinshi, ihanga rizotera irindi hanga. Vyaravuzwe byinshi turabizi. Mukundwa witege kugaruka kwiwe. Hari inyigisho nyinshi zivuga ko atazogaruka. Reka ndakubarire, wewe wemera ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ryaravuze ko Yesu azovuka, yaravutse. Ijambo ry'Imana ryaravuze ko azopfa, yarapfuye. Ijambo ry'Imana ryaravuze ko azozuka, yarazutse. Haleluya. Ijambo ry'Imana ratwereka ko yaduza aja mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana yaratwereka ko azogaruka. Iryavuze birya vyose vyamaze kuba, birerekana yuko ritabesha. Iyo umaze kubona ivyabona bibiri bitatu, uramenya yuko ibi ari ukuri, azogaruka nta kabuza. Nkundira ndakubarira akagakuru numvise kera ingene ivy'ubugeni vyakogwa mu bihugu vyinshi hirya no hino kw'isi. Umukwe ntiyaza gutora umugeni amukura mu nzu nk'uko kenshi ubu bikorwa. Bavugane ahantu bazohurira bagaca bajana, canke baje bazanye umugeni bakavugana n'iwabo w'umukwe aho bazohurira bakamushikiriza umugeni. Hariho rero umugeni yashitse ahantu ararindira umukwe ko ashika. Aho hantu yarahagaze hari inkende. Murumva ko aragakuru ari umugani wo kutwigisha no kutwibutsa ko dukwiye kwama tugavye. Iyo nkende ibona uwo mugeni yambaye neza, ashajije, yambaye ikanzu y'ubukwe, aravuga ati ntiza na jewe ndabe ko yombera nk'uko uberewe.
umugeni atekaye ntibishoboka, n'uwo murizo niki, ati impangeze. Hanyuma irageza, ya nkende irambara. Murazi ko inkende bitayikundira kuguma hasi umwanya, iba irasimbye ku ishami rimwe, irasimbye ku rindi, ikanzu niko iriko iratabuka, niko iriko iragenda ihura n'ingorane z'amashami. Ya nkende irasimba ishika kure mu bushorishori, umukwe barashitse asanga umugeni ari gusa. Mukundwa, umugeni ntaza asange wasamajwe n'izo nkende ziyerereza, ibiguhenda, ibikubarira ngo uri umukobwa mwiza, tworyamana vyogenda uku canke gira gutya, ntugendere kuri ibi, ivyo ni ibintu bishaje bazanye badukanye. Mukundwa, witonde ugumana ijambo ry'Imana. Ubu hari vyinshi, hari inyigisho nyinshi kuri réseaux sociaux, ku ma Facebook, internet z'uburyo bwose, YouTube, Twitter n'ibindi. Hari ibintu vyinshi kungurukana bumenyi bitwigisha. Umuntu aricara mu cumba cyo akivugira ibintu, uwundi akicara hehe akazana ubuvugishwa ntazi yo buzananye izindi nyigisho. Guma ku ijambo ry'Imana. Data bujagiraze niyaza azosange wowe nanje twiteguye. Imana iguhezagire kandi azosange ikanzu yawe imesuye neza, impuzu yawe y'ubukwe iteguye. Imana iguhezagire, mpwemu yera gushoboze. Urakoze kudutega yomi. Uhimbagwe ibi bihe byiza bya Asensiyo, aho twibuka umukiza wacu yaduze mu ijuru kudutegurira hacu, kandi yama dusabira. Imana iguhezagire mu bawe no mu vyawe. Urakoze kudutega yomi.